14, Elvi Rund Búadóttir, 18, Lín Reyðarsdóttir, 19, Daniel Reyðarsdóttir, 20, Kristjana Í. Bráðarsdóttir, 23, Lín Reyðarsdóttir, Bíðsirinn, 24, Bíðsirinn, Varmann Björnsson, 8, Karl Norðan, 9, Bíðsirinn, Ásbúrinsdóttir, 13, Vala Kristín, 15, Vatnikarinn, 17, Kyrnina, 22, Anita Björn, 25, Jóttis Lilja. Þjálfari Þorlæs og Sigur Víðursson, honum til aðstæðu Sveinn Mörgundsson, Eyjólfur Ingi Hilmarsson og Ágústa Í. Sigurðardóttir. Dómaratríóið skipa, dómari er Halldór Vilhelm Svavarsson, aðstoðardómari 1, Þorsteinn Magnússon, dómari 2, Þorsteinn Ingi Hjaldarsson. Góða skemmtu. Thank you.
vantar bara hérna. Er ekki vesen að passa? Já. Thank you.